Daktilo, ilk olarak 1714 yılında İngiliz mühendis Henry Mill tarafından patentlendi, ancak bu model hiç üretilmedi. Ve 1868'de Christopher Latham Scholes, ilk pratik daktiloyu geliştirdi. 20. yüzyılın başlarında mekanik daktilolar yaygınlaşarak iş dünyasının vazgeçilmezi haline geldi. Daktilo sesi, nostaljik ve karakteristik bir tınıya sahiptir. Profesyonel daktilo kullanıcıları dakikada 90 ile 120 kelimeye kadar yazabilir. Mark Twain'in Tom Sawyer'ın maceraları daktilo ile yazılan ilk roman olarak bilinir. Sizin için özellikle merak ettiğiniz bir yönü var mı? Yorum atıp fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. Sizin fikirleriniz bizim için çok değerli.